purification de l'âme. Tunapita katika utakaso wa nafsi. L'âme, c'est le siège des sentiments. Nafsi inakuwa nafasi ya le siège des sentiments, je veux dire le siège des émotions. Ni nafasi kabisa ya tamaa mbalimbali. Là où nous trouvons le caractère, hapo ndipo tunakuta tabia, nous trouvons les habitudes. Kunakuwa pia vile hali fulani ya mtu. Qu'est-ce qui peuvent être vraiment les souillures de l'âme? Nini yenyewe naweza kuwa dhambi ya nafsi? Les souillures de l'âme peuvent être l'amertume. Dhambi ya nafsi inaweza kuwa machungu. L'amertume, la tristesse, uoga pia vile. Les offenses. Quelqu'un qui a été beaucoup blessé, il a des souvenirs qui lui rongent le cœur, des souvenirs amers. Mtu ambaye iko na mambo mengi ambayo inamugusa kuro yake, mambo mabaya ambayo aliyopitia, magumu. La jalousie. Wivu. La jalousie, c'est un péché de l'âme. Wivu inakuwa zambi kabisa ambayo inaua nafsi. Moi, j'ai vécu dans un pays où j'ai palpé la jalousie, j'ai touché la jalousie avec mon doigt comme ça. Mimi niliishi katika nchi ambao niligusa wivu na kidole ya. Et j'ai fui, je me suis dit ici, je ne reviendrai plus. Nikakimbia na nikasema hapa siweze kurudi hapa tena. En Afrique chez nous, parlons peu, mais en Afrique chez nous expérimentons vraiment la jalousie. Huko kwetu Afrika huko wivu inakuwa nyingi sana. Amen. Hein? Amen. Là où j'ai vécu dans ce pays-là d'exil, hein, même si quelqu'un, le voisin, achète à manger, juste il va au shop là-bas, il achète à manger, il le met parce qu'on avait l'habitude de mettre dans des plastiques, ici on appelle des sacs. Huko nafasi nilikuwa katika nchi ya ukimbizi, huko ukaenda tu kununua kitu, walikuwa natia katika plastiki hapa wanaita saki. Dès que tu viens comme ça, tu dis au voisin bonjour, molo, bonjour. Wakati unakuja hivi na unamsalimia jirani, et le voisin voit ce que tu as acheté au marché, c'est le manger. Na huyu jirani anaona yale ambayo ulinunua huko sokoni. La jalousie commence par là. Na wivu inaanzia hapo. Dis-toi que tu seras haï. Wewe ujue kwamba watakuchukia mpaka mwisho. Tu achètes quelque chose. Les voisins voient ça, c'est nouveau, c'est la jalousie. Même ton ami, il te jalouse. Unanunua kitu kidogo ya kula tu na jirani anaona inakuwa wivu. Hata rafiki yako ataanza kusikilia wivu. Un péché qui suit l'âme que tout enfant de Dieu qui a été mis à carte doit éviter. Hiyo ni dhambi ambayo inaua kabisa nafsi, na mtoto wa Mungu yeyote ambaye ametiwa pembeni kwa ajili ya Mungu inabidi awe mbali na hiyo dhambi. La haine. Chuki. Tu vois quelqu'un, tu vois ton frère, il a quand même évolué dans la vie. Au lieu de lui demander, ah mon frère, qu'est-ce que tu as fait pour arriver avec ça? Hein? Unaona ndugu ameendelea sana katika maisha, bali wewe umuulize alifanya namna gani? Eh frère, toi aussi il faut dire la vérité à ton frère ce que tu as fait. Wewe na wewe pia ambaye umeendelea inabidi waambie rafiki ama jirani yale ambayo ulifanya kwa ajili uwe vile ulivyo. Ça t'attire une haine envers lui. Hapo inaleta chuki sasa. Même une sœur pourrait te dire, ah ces jours-ci vraiment j'ai eu des événements comme ça, comme ça, comme ça. Na hata dada anaweza kuambia niliona mambo fulani hivi. Au lieu de l'encourager avec sincérité, avec amour. Hali ya kumpa juhudi katika upendo na kweli. Là tu l'encourages des lèvres mais dans le cœur tu lui dis si bien, tu as bien eu. En tout cas si bien pour toi. Unamwambia tu katika masemi ya kutoka lakini ndani uko naendelea kumsimanga na kumsindilia. C'est ce qu'on appelle l'hypocrisie. Hiyo tunaita hypocrisie. Des souillures de l'âme.
hiyo inakuwa dhambi ambayo inaua nafsi. Pour éviter ces souillures de l'âme, Na kwa kuepuka hiyo dhambi ya kuua nafsi hiyo, qu'est-ce que nous devons faire? nini inabidi tufanye? Étant donné que notre Dieu nous demande que nous puissions le ressembler, être parfaits comme lui. Sawa vile Mungu anatuhitaji tumfanane, tuwe watakatifu sawa yeye, wasema kweli, Saint et pur. watakatifu na wenye kutakata. Nous devons travailler la notion de pardon. Inabidi tutumike kwa ajili ya kujua msamaha. Prions au Saint-Esprit, au Saint-Esprit, au Saint-Esprit qu'il vienne nous aider pour que nous puissions avoir la notion de pardon. Tuombe Roho Mtakatifu akuja atusaidie kusudi tujue kusamehe. Dans Corinthiens, on nous dit persévérer dans l'amour fraternel. Katika Wakorinto wanatuambia tuendelee mbele katika upendo wa kweli. Ici, je voudrais faire un petit retour concernant la sanctification par le sang de Jésus-Christ et par l'eau. Hapa nitarudia kidogo kuhusu utakaso kupitia Yesu Kristo na maji. Comme je disais dans l'Ancien Testament, il y avait aussi de l'eau. Mais nous aussi, dans la nouvelle alliance ici, nous avons l'eau dans le baptême. Quand nous avons accepté notre Seigneur Jésus-Christ, nous sommes passés par le baptême d'eau. Sawa vile nilisema katika agano la kale, nilisema kuhusu maji. Katika agano jipya pia kupitia ubatizo tunaingia katika maji. Ce baptême-là nous met déjà dans le dessein de Dieu. Na hiyo ubatizo hiyo inatutia katika haja ya Mungu. Pour avoir le Saint-Esprit, n'est-ce pas? Kwa kupokea Roho Mtakatifu. Et l'eau aussi symbolise la parole. Na hiyo maji pia inamaanisha neno. Je reviens. Narudia kidogo. Alors, les souillures pour purifier maintenant les péchés de l'âme. J'ai parlé de la notion de pardon. Kwa kutakatisha zambi ya nafsi nilisema msamaha, kuomba msamaha. Il faut savoir pardonner, mes bien-aimés. Inabidi kujua kusamehe. Je sais que quelqu'un nous a fait mal, et vraiment celui-là je ne lui parlerai plus. Vraiment il est en train dans mon carnet, comme on dit, ma liste noire. Najua kwamba kuna mtu alinifanya mabaya, huyu siwezi msamehe kabisa. Dieu nous demande de pardonner. Mungu anatuomba tusamehe. Il faut encore avouer. Quand quelqu'un vous a offensé, il faut parler. Na kukubali kama mtu alikujaribia, inabidi useme. Appelle ton frère, appelle-le, parle. Toi, ces jours-là, j'ai été vraiment touchée. Ça ne m'a pas fait de la joie. Je te dis, il y a ça, il y a ça. Il faut parler, il faut savoir se libérer. Umuite ndugu yako na useme naye, mwambie ile sikufurahi na hiki inabidi kujua kujiacha huru. Même moi, quand je parle de fois quelque chose qui m'a choqué, je me sens libérée. Tu vois que, parce qu'en gardant des blessures là, des cœurs là, ça amène des conséquences néfastes dans la société. Sawa vile mimi wakati nasema mambo ambayo ilinikwaza, najisikiaka uhuru. Si bali awe kuchunga kuweka hiyo mambo ndani ya roho yako. Dieu nous dit qu'il faut sanctifier ces choses là. Mungu anatuambia inabidi tutakase hiyo mambo. Amen. Amen. Nous passons à l'étape du corps. Tunapita katika kipindi ya mwili. La sanctification relative au corps. Utakaso ambayo inaambatana na mwili. Le corps, c'est l'enveloppe ici qui couvre notre être. Mwili inakuwa tu bahasha ambayo inafunika hiyo umutu yetu. Et qui a ses 5 sens. Na inakuwa na namna 5. Il y a la vue. Kunakuwa macho. Il y a le goût. Kunakuwa âme. Il y a l'odorat. Harufu. Il y a le toucher. Kugusa. Et le dernier, princesse, aide-moi. Hein? Bon, hein? Le dernier, c'est quoi? Louis. Amen. Merci beaucoup. Alors, il y a des péchés liés au corps.
Il y a l'abus de l'alcool, kunakuwa kukunya pombe, l'excès de fumée, kuvuta sana, l'abus de drogue. kuchukua pia bangi. Il y a aussi ce qu'on appelle, que souvent nous les chrétiens on ne veut pas qu'on puisse un peu parler de ça, mais nous devons parler de ça parce que nous devons nous sanctifier. Kuna ile pia ambayo sisi wa Kristo hatuhitaji waseme, Parce que nos vies des fois se bloquent parce que nous ne sommes pas entièrement sanctifiés. maisha yetu inafungwa sana sababu hatutakaswe sawa vile inastahili. Amen. Amen. C'est l'impudicité. Amen. Pour les autres péchés, vous lirez que Dieu nous dit résister. Kwa wengine mazambi yote utasikia Mungu anakuambia uvumilie tu. Mais pour ce péché ici, Lakini kwa hii zambi moja hii, il nous recommande de fuir. Mungu anatuambia tukimbie. Kima. Hapana kuvumilia. Beba kavuku. Kande la fuite. C'est-à-dire que c'est un péché vraiment néfaste, très dangereux. Ni zambi ambayo inakuwa ya mbaya sana zaidi kuzote. Amen, amen. Qu'est-ce que Dieu nous dit pour l'impudicité ici? Qu'est-ce que l'impudicité? Kwa ajili ya hiyo uzinifu. L'impudicité, quand vous faites des rapports sexuels avec des prostituées, Wakati wewe unafanya uzinifu na wambaraga, sache que tu es en train de partager les fardeaux de cette femme-là avec toi. ujue kwamba mizigo yote ya ule mbaraga unaendelea na wewe kuibeba, mnagabulana wewe na ule mbaraga. Vous vous communiquez la vie.